Wel, helo, siwmai a chroeso i rifin arall o'r podlediad Radio YesCymru. Gyda fi, Siôn Jobbins, cofiwch ni ar y podlediadau, eich hoff podlediadau, a hefyd ar YouTube YesCymru. Felly, croeso i'r sioe. Yn gwmni fi heddiw, mae Phyl Griffiths a Rob Hughes, y ddau aelodau gweithgar o YesCymru y Merthyr. Phyl, wrth gwrs, yw cadeirydd newydd YesCymru, felly'n siŵr gan i air bach ti am hwnna, Phyl. Ond i ddechrau off, boes, ni eisiau trafod digwyddiad sy'n lawr y Merthyr ar y 19 a 20 mewn arian newydd, 415 a geinfed mewn hen arian, mis Ebrill, so y mis yma, 19-20, sef Nabod Cymru, sy'n rhyw fath o gwyl fach, cyfle i bobl sydd yn Merthyr, mewn rhan o YesCymru, pobl deithio lawr i Merthyr, felly mynd â ni sioe, ddrama, nos Wener 19, a dim yna digwyddiadau ymrywiol, croeso'r teulu oll ar y dydd Sadwrn. Felly, Phyl, os ydy jyst esbonio'n fras beth yw hwn, pam ych chi'n neud e, beth yw e? Wrth gwrs. Wel, beth yw e, yw rhyw ffordd o ddod i nabod ardaloedd yng Nghymru yn well. Achos i ni gyd, i ni'n Gymru, i ni'n genedl fach, wrth gwrs. Ond falle bod ni'n euog hefyd o byd o nabod yn gilydd cystal a dilsen ni. So mae hwn yn ffordd nawr o haflu goleuni ar ardaloedd wahanol yn ei tro. Felly Merthyr yw'r un cyntaf, a wedyn ni byddwn ni'n symud o gwmpas y wlad wedyn ni. Defnyddio'r un math o fformat pob tro, bod y pobl leol wedyn ni yn agor i drysau, agor i calonau, ac yn rhoi croeso i bobl o wahanol rannau o Gymru wedyn ni fel bod nhw'n gallu dod i ddeall yr ardal yna'n well. A dylen ni weid, cyn symud ymlaen, nid syniad fi, na Rob yw hwn, ond yn cyfaill annwyl ni Geraint Roberts y Sygynlais. Mae fe wedi bod yn sôn am hyn am flynyddoedd, ond o'r diwedd i ni'n neud rhywbeth am biti fe. Nabod Geraint yn dda, achos fe'r fachan sydd wedi bod yn arwain bagad tawe, bag pibau, bag pipes lawr yn dydd Gwyldewis sydd ni yma yn Aberystwyth. Rob, so i ddechrau off, mae da ni sioe nos Wener, sioe ddrama, so di hwn ddim wedi cael trefnu gyda chi, mae'n digwydd bod mewn, a chi wedi latio ymlaen i hwnna ar gyfer penthos sy'n syniad rhagorol, yn union fath o beth, safio gwaith i bobl, a chi'n cymryd rhywbeth sy'n digwydd yn barod, rhywbeth sy'n o diddordeb i bobl. So y sioe yma yw sioe Saesneg gan Contemperation Theatre. Contemperation Theatre. Yeah. Dr Richard Price sy'n athronydd. Do'n ni'n gwybod dim, petawn ni ddim wedi digwydd gweithio yn llyfrgell genedlaethol ac ydi portread dan ni tu fas y safle cyngor. O Llangeunor, fyna bwys Pen y Bont yn Bro Morgannwg, un o meddylwyr mawr yn gefnogol i deheuadau chwyldro annibyniaeth yr America, bod ddim dwi'n mas dros annibyniaeth i Gymru, ac yn eitha cefnogol i deheuadau chwyldro Ffrainc. Dr Hugh Williams yn Caerdydd i sgwennu lot am y bachan yma, am y Twitter account i gael. So mae hwn yn sioedd yn digwydd ty beth, Rob, a hwnna'n Saesneg a nos Wener Theatr Soar. Ie, hoffwn i roi bach mwy o credyd i ni yn sicrhau bod ni'n trefnu pob dim o gwmpas hynny yn hytrach na bod yn just digwydd ar yr un pryd. O'n i jyst meddwl, mae Phyl di gweld y siwy gafodd ei ddangos am tro cyntaf fi'n credu lawr yn Blaen Garw. Ac wy'n cofio siarad gyda Phyl ar y pryd ynglyn â'r faint oedd e wedi jwyo ei weld e. Felly mae'n rhywbeth, fi wedi gweld cwbl o siwiau gan yr un cymni o blaen, a mae rhywbeth fi wedi bod yn edrych ymlaen ac cael cyfle i weld ac i weld yn drenu fel rhan o'r dalliadau YesCymru yn peth da iawn, ganolog iawn i ni, really. Felly mae hon ar y nos Wener, mae tocynnau gael ar wefan y cymni, Contemperation, ac hefyd trwy Theatr Soar fi'n credu hefyd. So dyna lle mae tycedu, mae popeth arall sy'n digwydd dros y penwythnos wedyn. Ys dim angen tocyn, nataliad, na dim byd fel ni. Ni'n just really trio creu sefyllfa lle ni'n cael pobl i ddod lawr i Merthyr i drafod YesCymru, jwyo hunain,
a dyn ni wedi trio dylunio raglen sydd yn sicrhau bod hynny yn bosib. Ie, mae'n sy'n rhaglen gret. Mae'n rhywbeth yn y teulu i gyd, mae modd i rhywun ddod mewn, pico mewn rhywbeth bach a wedi'n gadael dyfes rhywbeth yn wneud ar plant neu goffod mynd i siopa neu beth bynnag. Felly, sôn o Sweniar, yn di Sadwrn, mae da chi taith tywys o gwmpas y dref gyda Chris Parry, sôn am hanes Merthyr, sy'n wastad yn ddiddorol iawn. Mae hwnna'n sy'n ffab, byddwn ni'n dwlu mynd ar hwn. Mae hwnna am ddim, cwrdd am ddeuddeg yn canolfan Sowar. Bydd am cael paned yn canolfan Sowar cyn cwrdd yn fyna. Ie, dyn ni wedi trefnu gyda Jamie bod brecwast y penwythnos mynd i bod ar gael yn bore os mae pobl mwyn trwy lan yn gynt. Wedyn taith hanes. Wedyn, dyn ni'n mynd i wneud rhywbeth ar Strydoedd Merthyr ynglyn â'r ymgyrchu dros YesCymru, cos dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth bwysig i cael ar penwythnos felly. Wedyn, fydd cyfle i gwrando, ymuno, canu mewn tafarn Eilmeri sy'n cael ei redig gan aelod o YesCymru. Ac ar ôl hynny, dyn ni'n mynd i cael cwiz, a wedyn crwydro dre am gyfnod yng Nghymru, rai o cyddorion ffeina YesCymru. Siwr o fod gan gynnwys Mr Griffiths a'n cadeirydd. Ie, mae Phyl yn enwog am y canu gyda'r gitar. Ie, fi wedi gweld e'n chwarae gitar am 4 o gloch yn y bore unwaith. Oedd e'n ar bennau gêm am pryd fi. Stori arall yw hwnna. Mae hwn yn gret, Rob, hynny yw. So mae da chi digwyddiadau, mae bwyd i'r bren o Swener gyda ddarlith, taith tywys wastad yn syniad da. Ac hefyd yn ffordd yn neis o just tynnu pobl mewn, dy fe. So da chi pobl sy'n falle ddim 100% annibyniaeth ddim yn siŵr, falle bod nhw'n eisiau gael sgwrs na. A dwi'n meddwl beth yw daliadau Chris Parry chwaith. Ond mae'n jyst yn rhywbeth diddorol. Mae pobl gallu dod draw a mae'n benethos. A mae'n dangos bod YesCymru neu stwff yn ei gymuned. A wedyn mae'r music yn gret yn fi'n credu. Bach o rwydweithio ond y fe, fi di trio mynychu rai digwyddiadau YesCymru dros y 10 llywyn yn ddiweddar. Ac wy'n teimlo pan ti'n cwrdd â phobl mewn sefyllfa fel ni. Mae fe'n helpu codi galon tipyn bach weithiau. Mae'n neud pawb yn teimlo bod nhw'n asu mynd mas yn neud rhywbeth wedyn. Felly, mwynhad yn rhan bwysig o'r pethau. Hefyd jyst cael cyfle siarad yn gilydd. Wel hefyd, a mae'n ei dir fi credu, mae gymaint o bobl sy'n teimlo'n unig, neu falle mae'n jyst yn bod. Falle'n bod o teulu. Mae'n change o scene. A mae rhywbeth fel hyn yn rhywbeth eitha hawdd, dim costio arian, mae rhywun gallu mynd gyda plant neu gyda partner, neu falle mynd ben ei hunain. Dwi'n meddwl bod e'n rhagorol. Mae math o beth sy'n gret. Achos ar y cyfnod yma, ni'n dal yn tyfu'r mudiad, cryfhau'r mudiad, gwreiddiad ar ddyfnach. A dyma mae hwn i gyd yn bricsen bach arall i wneud hwnna. Dyn ni wedi bod, jyst un peth arall siwr. O'n i ddim mwyn cael angen i bobl bwcio ymlaen llaw y pethau. Ni wedi mwyn sefyllfa lle mae pobl yn gallu trwy lan ar y di, codi yn bora, gweld posib bod y glaw wedi beidio am funud, a gallu, methu ni'n siarad am funud i fe. A just dod, so mae cynllun dyn ni, beth bynnag yw'n neferwydd, mae cynllun dyn ni i gallu redeg digwyddiadau ochr wrth ochr dy gilydd. A Phil, syniad yw, falle bod y pecyn yma o syniad yn gallu mynd i unrhyw le mewn ffordd, bod rhywun cael digwyddiad falle nos Wener, mae nhw wedi trefnu hynny, neu falle sy'n digwydd bod, neu cael ei trefnu ar rhywun arall yn y dre, a na di sadw. Mae Stollen Street yn syniad da fi'n credu hefyd, a ni'n cwpl o beth eraill. A mae hwnna'n pecyn bach neis. A ydy hwn nawr o ran o strategaeth bwriadol gan YesCymru neu one-off? Odi. Na, dyw e ddim jyst yn one-off. Mae hwn yn mynd i deithio nawr o gwmpas Cymru. A wrth gwrs mae croeso i unrhyw grŵp newid y fformat rhywfaint, os oes syniadau wahanol gyda nhw. Sim rhaid stico at yr un patrwm pob tro, ond fi'n credu beth sy'n bwysig yw bod pob un o'r digwyddiadau yma yn creu rhyw fath o gysylltiad positif. Fel bod pobl wedi ni yn teimlo bod nhw moyn bod yn rhan o'r peth, ynddo fe?
yn ytrach, maen nhw jyst yn meddwl o na, maen nhw jyst rhyw fath o grŵp sydd yn ymgyrchu yn erbyn bethau. Wel, na, actually, i ni'n ymgyrchu dros rhywbeth, nid yn erbyn bethau pob tro. A jyst i fynd nôl yn gyflym, achos dwi'n nabod Chris Parry, yr hanesydd, ond do'n i ddim yn ffrindiau digon agos i allu codi'r ffôn neu hala text ato fe. So oedd rhaid i fi hala neges messenger ato fe. Dath e ddim nôl ato i am spel. Ac yn y neges o'n i wedi sôn taw digwyddiad YesCymru oedd e. So o'n i dechrau ame wedyn, o'n i dechrau, oeddi e falle ddim yn fan o YesCymru a nath am diwedd ddim yn ateb. Ond, wrth gwrs, pan dath e nôl wedyn ni, a gweud, swn i wrth y modd, be chi moyn, pryd chi moyn i fi wneud e, bla bla bla. So fi'n credu nawr, mae her gyda ni fyna, yn dos. Ac mwyn hwyluso'r gwaith, i ni wedi cynnig 2 docyn am ddim iddo fe i'r sioe ar y nos Wener. A mae wedi gweud, diolch yn fawr. So, fi'n credu, mae pethau bach fel yna, mae jyst yn codi calon rhywun ydyn nhw. Pan ych chi'n gweld cyfle fel yna, jyst i ddylanwadu ar rhywun mewn ffordd positif, bosib cael nhw i ymaelodi pwy a wyr. Ond hyd yn oed os ydyn nhw jyst wedyn i o ganlyniad yn gweld YesCymru a'r mudiad annibyniaeth mewn golau newydd, ynddo fe. So, edrych mlaen. Mae'n bwysig, Phil. A dwi byth yn deall pobl yma sy'n cwyno am, banners on bridges, that's all they're doing. Wel, weithiau, cynta, mae'n miloedd y bobl yn gweld y banners on bridges, mae'n actually yn gweithio, mae'n siarad bach yn cymryd ysbysau mas yn papur lleol. 2, beth sy'n bod o hynny? Dyw pawb ddim yn mynd i sgwennu erthygl hir 5,000 eiriau. Dyw pawb, prinion, y bobl sy'n darllen y stwff yma. Faint mwy o bapurau polisi mae rhywun angen? Weithiau, mae stwff fel hyn, llawn cyn pwysiced neu enw papur polisi. Achos dwi'n meddwl lot o bobl, dyn nhw'n credu gwleidyddiaeth, fi'n credu bod nhw'n mynd am hunch, os nhw'n teimlo bod rhywun yn debyg nhw, neu berson maen nhw'n gallu uniaethu gyda, mae hwnna llawn cystal, neu mae eisiau sail yna, dwi'n meddwl, cyn bod nhw'n dechrau gwrando. Felly, mae'n rhywbeth bach mewn dyfynodau, dwi'n meddwl, cystal ag unrhyw beth mawr, fe mae pobl yn dechrau sôn am, mae eisiau papur trafod arall gyda citations a 55,000 o eiriau. Wy'n credu hefyd, Siôn, cawson ni dalith Gwynalf blwyddyn diwethaf, oedd Beth Winter yn neud y dalith y Merthyr. Ac i fod yn deg, cawson ni cryn dipyn o ferniadaeth o TVwn, rai o'r corridorau YesCymru am cael Beth i siarad. Ond Beth naeth hynny, naeth e agor drysiau i bobl arall yn y cymuned. Ac am tro cynta yn fy amser i gyda YesCymru, aelod o YesCymru oedd yn y lleiafrif yn y cynulleidfa'r fyna am sgwrs ar annibyniaeth. So be wnaethon ni fyna ydy, daethon ni annibyniaeth yn nes at bobl sydd ddim yn rhan o'r swigod fel y mae hyn y bryd. Mae gwaith yna yn bwysig iawn. Ie, mae popeth yn dda, mae'n gweithio gan o lefel, so un peth ddim yn wrong, dydy Baneri'r Bontiau ddim yn wrong, dydy Beth Winter ddim yn wrong, dydy rhywbeth fel hyn, sydd yn arbennig o wleidyddol penodol yma, mae gyd yn ychwanegu at y mix yn dweud. So dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth fawr i glodfori, gobeithio bydd e'n tyfu. Rob, Phil, sorry, ni ddim yn mynd i anwybyddu ffaith bod ti'n cadeirydd newydd YesCymru. Llongyfchiadau, a diolch yn fawr iawn am y gwaith mae wedi gwneud cyn ti. Dwi'n siŵr bod ti'n edrych ymlaen. Mae'n anrhydedd, mae'n dipyn o gyfrifoldeb. Ac wyt ti'n dechrau'r swydd, a ni wedi cael sgwrs am hyn yn fersiwn Saesneg o'r podlediad yma. Hynny yw, ti'n dechrau'r swydd ar union adeg pan mae'n lot o newid, a mewn ffordd newid ydy YesCymru tu allan i'r mudiad ddim wedi gweld o'r blaen, sef o bron sicrwydd bydd y Llywodraeth Llafur yn Llundain. Mae yna hefyd arweinydd newydd ar Llafur, neu prif weinidog newydd yn Cymru. A hefyd, dwi'n gwybod bod fi falle siarad mwy am hynna dylsyn ni, dydy ni ddim yn dilyn yr Alban, achos ddim lot yn digwydd yr Alban, i ni ddilyn. Felly mae yna 2 beth sy'n wahanol iawn i cyfnod, falle, wel, ers ni ddechrau YesCymru'n 2016, mae'r hinsawdd neu mae'r tirlun wedi newid. So, sut ti'n meddwl dyle'r mudiad
ymdopi gyda hyn, neu beth sy'n eisiau ni wneud falle'n wahanol, neu di popeth yr un peth, neu popeth yn grit? Wel, nid dda lle gellir gwell, ynddo fe. Ond fi'n creu wel, i ddechrau, ti'n sôn am yr Alban fyna, a oedd, wrth gwrs pan oedd yr yrymdaith y Merthyr nôl yn 2019, oedd criw o foes wedi dod o'r Alban i'n cefnogi ni. A fi wedi bod mewn cysylltiad gyda nhw ers hynny, bob hyn a hyn. A pan ath cyhoeddiad mas bod fi wedi dod yn gadeirydd, ges i neges gan un ohonyn nhw, Tam, a i longyfarch fi wrth gwrs. So, o'n i'n holi fe wedyn ni am beth i'r sefyllfa yn yr Alban ar un o bryd, le mae'r SNP druan wedi colli ffordd. A o'n i moyn gwybod, oeddi annibyniaeth wedi colli ffordd hefyd, gystal at, i'r un raddau ac yma'r SNP. Oedd ei gweud, wel na, yn ddiddorol iawn, mae gefnogaeth i annibyniaeth yn yr Alban dal o gwmpas 100% sydd yn dda, sydd yn galonogol wrth gwrs, ond o ran gwleidyddiaeth, oedd mae fe'n ddigartre ar un o bryd, oedd e'n gweud, achos mae wedi cefnogi yr SNP am y 2 mlynedd ar 10 diwetha, a cyn hynny oedd e'n cefnogi Blaid Lafur am dros 20 mlynedd. Ond nawr mae fe ddim yn teimlo bod na dim un parti mae fe'n gallu cefnogi o ran annibyniaeth a bod yn sicr bod y parti yna yn mynd i ddilifro. Ond gewn ni weld am hynny. Ond cyfnod diddorol iawn i ni nawr, gyda'r y sicrwydd nawr mwy neu lai bod y Blaid Lafur yn dod i rym yn San Steffan. Ond beth i ni'n mynd i weld, yw mwy o'r un peth to. Yn enwedig yn y cymoedd a'r gorllewin a gogledd Cymru, dyw tlodi plant ddim yn mynd i ddiflannu, dyw caledu ariannol ddim yn mynd i fynd i ffwrdd, a mae cymunedau difreintiedig o'n cwmpas ni pob man i ni'n troi. So fi'n credu, os yw pobl dan yr argraff bod cael llywodraeth llafur yn San Steffan yn mynd i newid yn sefyllfa ni yng Nghymru, fi'n credu bydd e ddim yn cymryd lot o amser iddyn nhw sylweddoli bod hwnna ddim yn mynd i ddigwydd o gwbl. Sydd yn rhoi ni mewn sefyllfa wedi ni, os i ni'n gallu dal ati gyda neges ni a codi profil annibyniaeth, a wneud yn berthnasol. Dyma'r peth, nid jyst y gysylltiad positif yma gyda phobl, ond maen nhw'n dechrau prynu mewn i rhywbeth, amser maen nhw'n sylweddoli bod e'n berthnasol iddyn nhw. So fi'n credu mae estyn mas i wahanol bobl, wahanol gymunedau, carfanau wahanol, yn mynd i fod yn rhywbeth dyn ni'n neud mwy a mwy nawr fel mudiad, mwyn bod ni'n gallu ehangu apel YesCymru. Wel, ia, dwi'n meddwl bod ti'n llygad y lef yna, Phyl. Just i fod yn devil's advocate, Rob, dwi'n bod rhywun yn dweud, okay, wel, ni wedi, pam ddylen ni trio annibyniaeth? Ni wedi cael llywodraeth llafur yn Cymru, a mae hwnna wedi bod yn simpl, gan ddweud, ysmyn gwych, sgôr dro, fel y cynghorydd i gael lefyd dweud am llafur Cymru, fel, mae'n oce, ond dwi ddim, beth yn win, mae'n sgôr dro. Ni wedi cael San Steffan, a ddim yn gael, this is as good as it gets. Hynny, mae pobl wedi gweld, beth chi'n disgwyl bod rhan i beth nhw'n well na hyn. So, hynny, dwi jyst yn dweud hyn, achos dwi'n meddwl eisiau ni fel mudiad fo'n agored i math o dydlu o'n erbyn. Bod yna bron o bod syniciaeth, wel, ni wedi rhoi ffydd mewn datganoli, dyw hwnna wedi bod yn ffab. Ni wedi rhoi ffydd yn Blaid Lafur San Steffan, dyw hwnna ddim really delifro chwaith. Pam ych chi'n meddwl bydde annibyniaeth yn newid unrhyw beth? Dyw'r Senedd ddim yn mynd i delifro dros bobl Cymru pan mae'n atebol i pleidiau yn San Steffan. Mae mor syml a hynny. Mae blaenoriaeth o Blaid Lafur a phob plaid Prydeinig eraill sydd yn y Senedd, blaenoriaeth nhw yw'r undeb ac yw ffyddlondeb i bleidiau nhw yn Llundain. I mean, dyna'r yn y bôn, dyna pam.
bydd annibyniaeth yn well na sefyllfa'r presennol sydd gyda ni, bydd yn llywodraeth sy'n ffocysu ar Gymru, a bobl Gymru, ac ar y materion sy'n wynebu pobl Cymru hefyd. Felly, dwi wir yn credu bod y llwybr arall, y llwybr annibyniaeth yn cynnig dyfodol llawer gwell i bobl Gymru na unrhyw sefyllfa o dan y gydrefn presennol. Yn gweud hynny, wi yn gweld beth sy'n mynd i ddigwydd, fi'n credu fel cyfle i YesCymru a cyfle i fuddian annibyniaeth. Yn glin ar cael fo'n gethyn yn arwain y Senedd a Keir Starmer yn arwain San Steffan. Dwy'r un ohonyn nhw ddim yn boblogaeth tu hwnt ymlith pobl Cymru ac ymlith pobl sy'n pleidleisio dros y blaid lafer. Chwaith, dyn ni'n ffeindio hynny yn Merthyr, bod llawer o bobl sy'n gweithredol tu fiwn ar blaid lafer yn anhapus gyda sefyllfa ar hyn o bryd. Felly, mae rhaid ni edrych ar y fe cyfle yn hytrach na sefyllfa sy'n mynd i cyfyngu ar gefnogaeth dros annibyniaeth yn fy marn i. Felly mae'r gyfuniad, mae'r rhain i gyd stwff i radd y heleth tu hwnt sy'n rheolaeth ni, wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni trio gweithio mas sydd ni'n chwilio'r llong gyda rhyw fath o gwynt sydd ganddo ni. Felly, o ran pitio'r neges annibyniaeth, fi'n credu mae'n neges glir o ran hunaniaeth sy'n agos atoch chi yn hefyd agored i bobl. Mae yna gweithredu'n lleol fel i chi'n neud y Merthyr gyda'r digwyddiad yma, jyst bod pobl yn teimlo'r cyswllt personol, maen nhw'n gweld bod pobl YesCymru, pobl annibyniaeth yn bobl digon normal yn cael sgwrs. O ran ymgylchu wedyn, am hwn yn rhywbeth da ni wedi cael sgwrs yn YesCymru o'r cychwyn, oedd wastad yn pryder gen i a pobl eraill, petai chi'n dechrau mynd am ymgylchwedd penodol, bydd rhywun dweud, bydd am cael ymgylch just cadw'r ysbyty lleol o'r agor, a os yw'r pobl yn gweld hwnna, bydd yn cymryd YesCymru, mae hwnna'n gamgymeriad. Ond mae YesCymru wedi dechrau ymgylchu just stad y goron. Dwi'n meddwl bod hwn yn syniad da iawn o'r tu allan. Dyfa hynny, mae'n rhywbeth sydd yn neud y cyfansoddiad. Mae hefyd yn neud arian, sef y peth pwysig, bod ni'n cael mewn i trafodaeth rhy esoteric. So mae'n neud arian pobl a'r pwy sy'n rheoli'r arian na. Ydy hwn, Phyl, rhywbeth ti'n meddwl YesCymru fod ni mwy ohono, neu ys perygl i wneud hwnna, neu ydy'n fath just sticio at un, achos wrth gwrs dyw pobl methu deall mwy nag un ymgyrch, neu un neu ddau ymgyrch mlaen ar un pryd. Beth ti'n meddwl yw'r ffordd ymlaen yn drwy tymryd nesaf? Dwi ddim yn gweld unrhyw broblem o gwbl gyda ymgyrchu dros stad y goron, ac i'r gwrthwyneb a gwyd y gwir, fi'n credu mae fe'n gyfle i dynnu sylw pobl at yr anhegwch ariannol ofnadw sydd yn digwydd o ran yr arian yma sydd yn gadael, nid yn unig i Loegr, ond sydd yn mynd i gwmnïau tramor o'r datblygiadau, o'r twrbeini o gwmpas Cymru, a wedyn ni ar dir stad y goron wedyn ni bod Cymru ddim yn cael unrhyw mantais o hynny o gwbl. A mae fe'n ffordd hawdd iawn fi'n credu i dynnu sylw at yr anhegwch yna sy'n bodoli, a ni'n gallu defnyddio hwnna wedyn ni fel dadl dros annibyniaeth wrth gwrs. Os o'n rhywbeth bwnc arall, Rob, ti'n meddwl sy'n... A dwi'n dweud bod rhaid YesCymru ymgyrchu ar hwn, ond wyt ti'n trio Paris gweld yn syniadau nawr. Rhywbeth sy'n debyg, ti'n meddwl sy'n taro tant fel stad y goron. Mewn ffordd, mae HS2 wedi wneud hwnna hefyd. Fi credu bod hwnna wedi cael rhyw fath o traction. Dwi'n meddwl mae'r un yn bynciau eitha mawr, mae pobl yn gallu cael gafel arno unwaith mewn deall lle. Dy ddim o reidrwydd yn pleidiol, ond mae'n wneud gyda arian a'r cyfansoddiad. Ydyn ni'n sôn rhywbeth arall, ti'n meddwl? Falle gyda'r un traction? Datganoli hynny a pethau, datganoli a hawl i redeg hynny a hunan yn rhywbeth sy'n wastad yn fy marn i yn rhywbeth hawdd i gyfiawnhau ac hawdd i esbonio wrth bobl hefyd, tymod. Felly mae yna digon o gyfleon i ni ble dyw'r byd ddim quite yn edrych fel mae cyfiawnder ynddi i Gymru ac i bobl Gymru. Wi yn credu hefyd, dylsyn ni lle bo'n bosib ffocysu ar adnoddau ni ar un ymgyrch fel hynny ar y pryd mwyn cael yr effaith. Ond wy'n credu bod yna thema, dyn ni'n gallu bod yn ymgyrchu dros nhw, dros y flwyddyn, tymor a tu hwnt. Phyl, o ran y mudiad ei hun, hynny fel cadeirydd,
Mae'n mynd i'n amlwg fel pwysigrwydd cael grwpiau lleol, felly mae YS Merthyr yn enghraifft rhagorol o grŵp lleol gweithgar a gymrywiol. Dyna... Y brom sydd dan ni, mae'r pobl yn gweithio, maen nhw'n brysur, maen nhw'n blino, maen nhw'n rhywbeth yn codi, maen nhw'n cael plentyn, maen nhw'n cael job, neu maen beth bynnag, wedyn maen nhw'n cael hoi, falle bod nhw'n symud bant. Sut mae mudiad sydd yn dibynnu gymaint ar wirfoddolwyr, neu bron yn gyfan gwbl wedi gwirfoddolwyr, yn gallu cadw momentum i fynd yn cangen cwm sgwt. Pam does a ddim... Mae'n pryd e wleidydd wrth y tawa nesbo'r etholiad, a wedyn wrth gwrs mae hwnna'n sbardun o pobl. So sut mae'r mudiad YesCymru fod yn gallu wneud? Ydyn ni'n gallu wneud hynny? Os ydyn nhw'n ormod i ddysgwyl dy pobl? Wel, fel ti'n gweud, mae pawb yn brysur, a mae 100,000 o esgusodion gyda phawb yn does, yn erbyn gwneud beth bynnag yw e. Mae fe'n her, ond wedi gweud ni, mae Nabod Cymru yn enghraifft perffaith o sut ni'n gallu dangos esiampl a codi pob cangen o gwmpas Cymru lan i'r lefel yma, le maen nhw gyd teimlo'r balchder yma wedi ni, bod nhw dangos beth sydd gyda nhw i bawb arall. Ond tu hwnt i hynny, mae angen i ni tyfu fel mudiad. Tyfu canghennau lleol, tyfu yn genedlaethol, achos mae amgylchiadau pobl yn newid, fel ti'n dweud, a na pham wedyn ni mae angen bod mwy a mwy o bobl yn ymuno i gymryd lan y slac mewn ffordd, os licio ti, os yw pobl yn goffod cymryd amser i ffwrdd, oherwydd amodau gwaith yn newid, neu beth bynnag yw e, bod yna rhywun arall wedyn ni'n gallu camu mewn i'r rôl yna ar lefel lleol neu genedlaethol. So mae angen i ni rannu'r gwaith yn un ehangach, yn rhaid. Wy'n credu, Siôn hefyd, bod na waith wedi cael ei wneud yn YesCymru dros y 6 mis diwetha. Lle dyn ni wedi bod yn trio edrych ar gwaith rhanbathol hefyd. Ac os fi'n gallu rhoi profiad ni o fod yn y Ddwyrain, beth mae hynny wedi meddwl i ni ydy, os ni'n trefnu byneria bontydd rhywle yn ytrach na cael 12 ohonyn ni mas o Ferthyr, dyn ni'n tueddu cael 40 na 50 mas, mae'n neud wahaniaeth os mae pobl yn trwy lan i ddigwyddiadau sydd wedi cael eu cefnogi yn dda, mae pobl yn fwy tebyg o fynd to. So gan tynnu adnoddau at y gilydd, dyn ni wedi ffeindio, wy'n credu, lot fwy o mwynhad. Wedi dod o hyd o lot o ffrindiau newydd. Mae cysylltiadau rhwng y canghennau yn gryfach. Felly mae hynny wedi digwydd erbyn hyn yn pob ardal yng Nghymru, gan YesCymru yn set o lan cynghorau rhanbathol. A wy'n credu bod yn bwysig, achos os yw'r 5 na 6 o bobl yn trio cadw cangen yn mynd, heb cael just mewn bynno rhyw fath o gefnogaeth allanol o bryd o gilydd, mae pobl yn blino. Yn dyw hwn ddim yn digwydd pan ti'n mynd rhywle, ti'n meddwl, mawredd, o'n i ddim yn disgwyl gweld... Wy'n cofio march cyntaf, gorymdaith cyntaf lawr yng Nghaerdydd, a o'n i'n mynd lawr ar tren o Merthyr, a gweld, wel, faint ti'n disgwyl fod mynd hyn, ac wy'n credu 300 oedd amcan gyfri o'r hyn ni wedi taflu mewn i'r het. A pan wnaethon ni trwy y cwrnel o'r pen yn wyg lawr i tua neuadd y ddinas a gweld y torfeidd, oedd yn fel, waw. Ac mae just gweithio gyda gilydd yn neud hynny i chi weithio, wy'n credu bod yn bwysig iawn. Yn bwysig iawn. Boes, fi eisiau gwybod tyn bach amdano chi. Ni ddim wedi rhoi hwnna'n sgwrs Saesneg, felly y Phyl, pwy yw Phyl Griffiths, siw dath e'n Welsh Nash? A wedyn bydd yn ennill miloedd y biloedd fel cadeirydd Cymru. Gosh, so wy'n gallu edrych mlaen at gyflog. Wow. Dream on. Check yn y post, yfe? Bai dad, fi'n credu. Oedd, okay. Oedd e'n weithgar iawn. Oedd. Beth enw dy dad? Gwyn Griffiths. So oedd e, wel, cyn i fi cael yng ngeni, oedd e wedi cael ei ethol yn gynghorydd Plaid Cymru 1963 y Merthyr. So oedd e'n... Pa ward oedd? Plymouth Ward.
So, yr ardal yma o Ferthyr. So dy dad yn siarad Cymraeg o fachan o Merthyr? Na, o Ferthyr, yn enedigol o Ferthyr. Ond fi'n credu gath i ddylanwadu pan eith ei Brifysgol Bangor. A un o'r darlithwyr fyna oedd Ambrose Bebb. A na pwy oedd y dylanwad mawr fi'n credu ar dad wedyn i ddechrau ystyried gwleidyddiaeth. So mae'n siŵr bod ei rieni fe'n siarad Cymraeg, felly da enw fel Gwyn. Rieni'n siarad Cymraeg, ond oedd e'n perthyn i'r cyfnod na, le oedd y rieni ddim yn paso fe mlaen i'r plant. Gai ofyn, pryd gath y dad i enni? Gosh, 1923. Diddorol, So bydde fe'n abod Trevor Morgan a'r boes na i gyd? Oedd e'n cofio Gwynfor Evans yn dod i'r tŷ i longyfarch a pan o'n i'n tyfu lan wedyn ni, oedd wastad pobl fel Max Boyce, Dafydd Iwan, Ryan Davies yn perfformio codi arian i'r blaid yn lleol. Gwych. So ti wedyn, ysdi ysgol Rhyd Fenna, ti'n cofio... Do. Bachon o Merthyr, a ti'n ôl yn byw Merthyr ac yn gweithio Merthyr hefyd. Rob, ydych hanes ti de, pwy yw Rob Hughes? Wel, wy'n mynd i trio drop o cymaint Mae Phyl wedi drop o fanna. Fi yn. Ei, mae Dafydd Iwan wedi casgu yngweli fi. O'n i ddim yn ddyfer. O'n i ddim yn ddyfer ar y pryd. So, fi'n dod o Redyn yn reiddio, gyda'r lle ces i fy ngeni efo Magi, a mam fi yn Hylffwr, dad fi wedi teithio Gwmpas, oedd yn byw yn Tŷ Ddewi, ac symudo nhw wedyn lawr i Redyn cyn hynny. So, mwyafrif y teulu fi, mwyafrif llethol yn heulu fi o Siobemfro. Felly oedd wastad rhyw teimlad Cymraeg yn teimlu. O mam gi fi yn siarad Cymraeg ac yn defnyddio Cymraeg fel plant. Ond y person really naeth trwy fi, a llawer o glod iddo fe am hyn, oedd John Redwood. So, yn ystod y 90au, oedd yn MP aelod seneddol am dros Wokingham, sy'n just rhan Cornel, i ble ro'n i'n byw. Ac o achos bod teulu dy fi yng Nghymru, o'n i'n ymwybodol o problemau ariannol yn ystod 80 a 90 ar y sut mwy pethau. Ac fi'n just cofio gwylio fe ar newyddion unwaith. Oedd e wedi bod i Cymraen fi'n credu, yn siarad am ffaith am sut mae pobl Cymru just angen mynd mas a cael gwaith yn newid ei byd o gwmpas around y pethau fel hynny. Ac o'n i'n just methu credu rhywun sydd gyda cyn lleiad y ddealltwriaeth o problemau bod pobl yn wynebu, yn reoli eu pots nhw a pot arian nhw yn beth sy'n digwydd yn term o polisiau. A wedyn o'n i'n gweld yn fian ar ôl hynny, trio canu henlad fy nhadau fi'n credu yn y canadledd Toriaid. Ac dyna oedd ei fi, so o'n i'n tua, beth sy'n ei dweud, tua 14-15 ar y pryd. So fe sy'n gyfrifol am sut nes i trwy mas. Ni'n gwybod nawr. Diddorol ffilm, fach bod fi'n so ni'n dysgais ti Gymraeg wedyn, Rob, sori? Dysgais i tua 1999, wel, just cyn i fy chi'n cael ei geni, so 1997 nes i ddysgu. Reit, oce. Dechrau ddysgu, ie. O'n i wastad meddwl bod ti'n yw boi o Caerdydd yn o beth felly, so yna ni. Just cos fi'n sôn am posh in it, am rhywun sy'n rhywun o Caerdydd, so dyn. A diddorol, ie, mae wastad diddorol da fi yn sydd mae pobl wedi cyrraedd at YesCymru ac at y myndiad annibyniaeth. A mae wastad yn cyfuniad o fel tryd. Mae rhywun falle'n dod o deulu cynrychiolaeth, neu mae rhywbeth fel John Redwood, neu mae rhywun wedi dweud rhywbeth. Fi'n cofio'n had, oedd e'n siarad rhyw foen yn Caerdydd, 2 bren oedd e'n gynrychiolol. Oedd e'n cywio i fod i weithio ar y llongau yn y Caerdydd yn y 50au. Ac chi'n gofio just llythrennol mynd mewn, a cael job, age, place of birth, nationality. A dda bachau yma, ti flanau oedd bachan di o Gaerdydd, ond ei nationality Welsh. A dda boi gwyn yma Caerdydd, well, os yw'n digon hyderus i ddweud bod e'n Gymro, pam i fi mynd o gwmpas lle'n dweud I'm British and English. A nath e just newid i farnau'n gyfan gwybod am pwy oedd fe, achos just boi di yma o Caerdydd yn digon hyderus, so I'm Welsh, oedd ddim yn Welsh, just newid sut oedd e'n gweld pethau. A dyn wrth gwrs ar ôl ni, oedd yn weithgar y pob dim. So mae'n diddorol sy'n pethau bach yn gallu newid pobl. A dyna pam
eto fel dwi'n mynd deall pa mae pobl yn lladd a pethau fel banners and bridges, mae pethau bach fel yna, gallu, hwnna ydi math o beth sy'n gallu tanio diddordeb rhywun, dy fe, sy'n dechrau nhw'n dechrau meddwl, what is YesCymru, neu beth yw hwn, pa mae pobl yn sefyll. So mae popeth i ni'n neud mor bwysig, yna pa mae'n bwysig sydd ni'n ymwneud gyda pobl hefyd, a siw bod ni'n trafod pobl yn barchus, sy'n nad pam ni'n angytuno am hwnna hefyd yn bwysig iawn. Wel, Phyl Griffiths a Rob Hughes, mae'r digwyddiad yma Nabod Cymru ym Merthyr Tudful, canolfan Sŵar, ganol dre, Ebrill 1920, pedwerydd ar 15 ar 20 i pobl fel Phyl. Mor bwysig. Mae'n digwyddiad gret. So mae'n sioe ddam ar nos Wener, tycynnau trwy theatr Sŵar, digwyddiadau, dechrau off am cerwch draw i caffi Sŵar i gael paned a brecwast. A wedyn mae taith gerdd yn dechrau am 12 am ddim gyda Chris Parry am y digwyddiadau. So picio fewn gyda'r plant neu gyda'r teulu neu jyst ben chi, bydd croeso mawr i chi. A gobeithio dyma'r cyntaf o nifer y digwyddiadau Nabod Cymru. Felly gen i Siôn Jobbins o ran podlediad Radio Cymru. Cofiwch dan ysgrifio'r podlediadau tomen o stwff. Ni wedi bod yn darlledu ers 2018, felly mae lot o stwff yn mynd nôl. Fi'n siŵr o'n siarad â ti eto, rhyw bydd yn dyfodol Phyl a hefyd â ti, Rob. Felly, Phyl Griffiths, Rob Hughes, diolch yn fawr am wneud amser i siarad gyda ni yma Radio YesCymru. Diolch. Diolch.